tous. Pierre Corneille, Horace, acte 3, scène 6. Le vieil Horace, Sabine, Camille, Julie. Le vieil Horace. Nous venez-vous, Julie, apprendre la victoire? Julie. Mais plutôt du combat, les funestes effets. Rome est sujette d'Albe, et vos fils sont défaits. Des trois, les deux sont morts, son époux seul vous reste. Le vieil Horace. Oh, d'un triste combat, effet vraiment funeste. Rome est sujette d'Albe, et pour l'en garantir, il n'a pas employé, jusqu'au dernier soupir. Non, non, cela n'est point, on vous trompe, Julie. Rome n'est point sujette, où mon fils est sans vie. Je connais mieux mon sang, il sait mieux son devoir, Julie. 1000 de nos remparts, comme moi, l'ont pu voir. Il s'est fait admirer, tant qu'ont duré ses frères. Mais comme il s'est vu seul, contre 3 adversaires, près d'être enfermé d'eux, sa fuite l'a sauvé. Le vieil Horace. Et nos soldats trahis ne l'ont point achevé? Dans leur rang se lâche, ils ont donné retraite? Julie. Je n'ai rien voulu voir après cette défaite. Camille. Oh, mes frères, le vieil Horace. Tout beau, ne le pleurez pas tous. Deux jouissent d'un sort dont leur père est jaloux. Que des plus nobles fleurs leur tombes soient couvertes. La gloire de leur mort m'a payé de leur perte. Ce bonheur a suivi leur courage invaincu, qu'ils ont vu Rome libre autant qu'ils ont vécu, et ne l'auront point vu obéir qu'à son prince, ni d'un état voisin devenir la province. Pleurez l'autre, pleurez l'irréparable affront que sa fuite honteuse imprime à notre front. Pleurez le déshonneur de toute notre race et l'opprobre éternel qu'il laisse au nom d'Horace. Julie. Que vouliez-vous qu'il fît contre Troie? Le vieil Horace. Qu'il mourût, ou qu'un beau désespoir alors le secourût. N'eût-il que d'un moment reculer sa défaite, Rome eût été du moins un peu plus tard sujette. Il eût, avec honneur, laissé mes cheveux gris, et c'était de sa vie un assez digne prix. Il est de tout son sang comptable à sa patrie, chaque goutte épargnée à sa gloire flétrie, chaque instant de sa vie après ce lâche tour, mais d'autant plus ma honte avec la sienne au jour. J'en romprai bien le cours et ma juste colère contre un indigne fils usant des droits d'un père saura bien faire voir dans sa punition l'éclatant des aveux d'une telle action. Sabine. Écoutez un peu moins ces ardeurs généreuses et ne nous rendez point tout à fait malheureuses. Le vieil Horace. Sabine, votre cœur se console aisément. Nos malheurs jusqu'ici vous touchent faiblement. Vous n'avez point encore de part à nos misères. Le ciel vous a sauvé, votre époux et vos frères. Si nous sommes sujets, c'est de votre pays. Vos frères sont vainqueurs quand nous sommes trahis. Et voyant le haut point où leur gloire se monte, vous regardez fort peu ce qui nous vient de honte. Mais votre trop d'amour pour cet infâme époux vous donnera plutôt à plaindre, comme à nous, vos pleurs en sa faveur sont de faibles défenses. J'atteste des grands dieux, les suprêmes puissances, qu'avant ce jour fini, ses mains, ses propres mains, laveront dans son sang la honte des Romains. Sabine. Suivons-le promptement, la colère l'emporte. Dieu, verrons-nous toujours des malheurs de la sorte? Nous faudra-t-il toujours en craindre de plus grands et toujours redouter la main de nos parents?